Amen, amina. Okay, so at this point, we now dey call on the chairman, the Minister of Agriculture, please. Thank you. Thank you very much. His Excellency the President, Madam First Lady, the Secretary, Chief Minister, the Secretary General of the party, our revered chiefs dɛn we de na, colleague ministers present. Good evening to una all. This is going to be a very short program. Di program we de na ya fɔ tide na fɔ di turning of the sod fɔ di Jong Bridge we de kɔnɛkt dis riva we de na ya. A tink dis na wan ɔf di bigɛst tin dɛn we dɔn de kam apin na ya. Ɛn dis apin ɔnda His Excellency the President, me being the Minister of Agriculture and Food Security. Wi ɔl no se di chalenj we de, obviously, particularly fɔ linkin kɔmyuniti dɛn ɛn ɔlso fɔ mek shɔ se di prodyus dɛn we wi de prodyus, wi ebul kɛr dɛn go. Dat dɔn bi a chalenj bikɔs ɔf kɔnɛktiviti. Dis na wan ɔf di tin dɛn we His Excellency disayd se i go mek shɔ se i apin. Ɛn wi ɔl se na di tɔk ɛn du prɛsidɛnt, ɛnti? Ɛn a no se dis go rili chenj dis kɔmyuniti vɛri, vɛri wɛl. Obviously, as na pɔsin we de tɔk ɛn du, dis na jɔs a kɔntinyueshɔn. In fact, i dɔn ɔlrɛdi bigin de wok ɔn di manifɛsto, di tin dɛn we wi nid fɔ achiv. Wan ɔf di eria dɛn ɔnda fud prodɔkshɔn gɛt fɔ lid wit linkejes, ɛn dis na wan we. Bɔt wetin wi go du naw, a go jɔs gɛt wan ɔ tu pipul fɔ mek a stetmɛnt. Dɛn His Excellency go go du di turning of the sod. So, on that note, a nɔ go wan belabor. A go kɔl di paramawnt chif go tɔk to una we i go na di fil prɔpali. So dis wan, a jɔs wan mek am shɔt. On that note, a de kɔl ɔn di projɛkt kɔɔdinetɔ fɔ SCADeP, we na ɔnda dɛn am dis projɛkt de, fɔ lɛ i jɔs kam gi wi a few words, please. Thank you very much, Mr. Chairman. My own boss, the Honorable Minister of Agriculture. His Excellency the President, retired Brigadier Julius Maada Bio, wi mami insɛf, the First Lady of the Republic, the Chief Minister, all other government ministers present, and dignitaries dɛn we a si on this side of the field and also on the other side of the field. Wi bring una greetings from the Minister of Agriculture and Food Security. Lɛk di chiaman se, we na di Minister of Agriculture, wi stetmɛnt na a vɛri shɔt wan. Ɛn a tink di minista dɔn ɔlrɛdi brif wi as to why this bridge very important. In the Ministry of Agriculture, wi gɛt di rialayzeshɔn se wans fama dɛn plant, yu fɔ mek am izi fɔ dɛn fɔ tek dɛn prodyus go na makit. Na in mek gɔvmɛnt, tru di Ministry of Agriculture, dizayn dis projɛkt ɛn mek shɔ se wan pan di kɔmponɛnt ɔf di projɛkt na fɔ kɔnɛkt kɔmyuniti. Ɛn ya we wi de na Matru, dis projɛkt na pat ɔf da sɔb-kɔmponɛnt de we na fɔ link ɔp kɔmyuniti. Ɛn bifo wi kam to dis brij, gɔvmɛnt dɔn ɔlrɛdi sɔpɔt di rehabilitation and maintenance ɔf plɛnti rod dɛn. Ova 300 kilometers of feeder roads ɔnda dis projɛkt we gɔvmɛnt dɔn rehabilitate ɛn menten fɔ mek am izi fɔ kɔnɛkt kɔmyuniti. Ɛn sɔm ɔf dɛn ples dɛn de, ivin usay wi kɔl spot improvement, sɔm kritikal brij dɛn go de we go stɔp pipul fɔ travul. Ɛn gɔvmɛnt dɔn kam in ɛn provayd da kayn sɔpɔt de. Ya na Bonthe Distrikt, usay wi de so, nɔto di fɔs projɛkt dis we gɔvmɛnt dɔn du na ya. In fact, ɔnda di projɛkt, wi gɛt a funding window we wi kɔl di SLADEF, we de sɔpɔt big agribusinesses dɛn. Tu ɔf di 17 we gɔvmɛnt de sɔpɔt de na Bonthe Distrikt. Ɛn da tu de dɔn sɔpɔt ova 2,500 famas. Dɛn de gi dɛn sids, dɛn gi dɛn fatiliza, dɛn plaw di land fɔ dɛn, ɛn dɛn prodyus. Ɛn da nɔmba we a kɔl so, ova 1,000 ɔf dɛn na uman dɛn. Bikɔs gɔvmɛnt prioritize also di uman dɛn. Ɛn ɔnda di projɛkt, wi gɛt di mandate fɔ ensure se at least 40% of ɔl udat wi de sɔpɔt na uman. Ɛn wi mek shɔ se wi mit da wan de. Bɔt fɔ put all of that together, gɔvmɛnt disayd se, in fact, na His Excellency the President actually mek di kɔl se dɛn kɔmyuniti dɛn ya we cut off, we na fɛri dɛn de krɔs ya, we cannot continue like that as a country. Ɛn i wok wit di ministas dɛn ɛn wit patnas dɛn lɛk di World Bank fɔ provayd funding fɔ du dis brij. Dis brij, wans i kɔmplit, bikɔs as wi tinap naya, gɔvmɛnt dɔn go into a contract with a contractor we a biliv se as wi de go dɔŋ di program, una go yɛri di kɔntrakta we gɔvmɛnt dɔn gi dis wok. Ɛn gɔvmɛnt nɔ jɔs go ɛn go pik di pɔsin. Gɔvmɛnt mek shɔ se dɛn initiate a competition we na tru da wan de ɔl udat gɛt intrɛst bid fɔ dis wok. Ɛn wi mek shɔ se wi gɛt di most qualified firm fɔ du dis wok. Na in gɛt dis kɔntrakt fɔ divɛlɔp dis brij ya. I de dizayn am ɛn dɛn de kɔnstrɔkt am ova 15 mɔnts. Ɛn a shɔ se sɔntɛm nɛks ia, if Gɔd gri, wɛn Prɛsidɛnt go kam na ya, na fɔ kam kɔmishɔn di brij, ɛn wi go drayv go akrɔs. Wi na di Ministry of Agriculture, wi patikyulali api fɔ de na ya. Wi patikyulali api fɔ gɛt di rispɔnsibiliti we gɔvmɛnt gi wi fɔ lɛ wi wok wit SLRA fɔ du dis wok ya. Ɛn a nid fɔ mɛnshɔn SLRA patikyulali bikɔs amongst all of the partners dɛn we wi wok wit, dɛn na wan ɔf di prinsipal patnas dɛn, bikɔs na dɛn de provayd wi wit di tɛknikal nɔlɛj, na dɛn de provayd gaydans to wi as wi du dis brij ya, ivin fɔ dizayn am. Ɛn wi ɔlso wok wit kɔnsɔltants we de na ya, we na dɛn initially du what you call conceptual design, we na dɛn sho usay di brij fɔ kam tinap ɛn aw da brij de fɔ tan lɛk. Dɛnsɛf de na ya wit wi, ɛn dɛn ɔl wok wit di Ministry of Works ɛn ɔl ɔda patnas dɛn fɔ lɛ bring to reality wetin gɔvmɛnt dɔn plan fɔ du. Bɔt a ɔlso nid fɔ mɛnshɔn se as wi ɔl de ya so, gɔvmɛnt ɔlso ensure se in constructing dis brij, di intrɛst ɔf di pipul dɛn na Bonthe Distrikt na ya, na Mattru ɛn Senehun, de bi protected. Bikɔs as pat ɔf di mandate we wi de wok wit, ɛvri prɔpati we de alɔng usay dis brij gɛt fɔ pas ɛn di rod we go apin, gɔvmɛnt de tek kia ɔf da wan de. Ɛn ɛnibɔdi we dɛn distɔb na ya, we sɔntɛm na fishaman, i nɔ ebul fish during dis tɛm we dɛn du di kɔnstrɔkshɔn, gɔvmɛnt dɔn ɔlso provayd risɔsis fɔ tek kia ɔf dɛn. Ɛn dat na fɔ sho aw gɔvmɛnt kia fɔ in pipul dɛn, fɔ mek shɔ se in constructing di brij we go gi dɛn aksɛs, dɛn ɔlso protɛkt dɛn wɛlfia. Ɛn wi api fɔ de pat ɔf dis, ɛn wi nɔ go tɔk tumɔch. Wi go an ova di mayk to di chiaman, lɛ dɛn prosid wit di program. Thank you very much. Thank you. Thank you very much, Suleiman. His Excellency, di kɔntrakta we dɛn chuz fɔ dis projɛkt, dɛn kɔl dɛn Sinohydro. Na dɛn de ova ɔnda, ɛn dɛn di ed ɔf dɛn de ɔn di rayt an sayd na, we na dɛn gɛt fɔ ɔndatek di kɔnstrɔkshɔn ɔf di brij. As di projɛkt kɔdinetɔ bin dɔn se, dɛn dɔn go tru ɔl di nɛsisɛri prosɛsɛs, ɛn dɛn na di wan suited we dɛn dɔn tek fɔ du dis. Bɔt a ɔlso want fɔ infɔm His Excellency, ɛn as pat ɔf yu mandet, wi no se dis eria ɔlso na a riverine area, ɛn ɔlso chalenj de fɔ muv mashin dɛn fɔ go akrɔs. As pat ɔf dat procurement, wi dɔn du da wan de fɔ ɔlso lɛ wi gɛt sɔm landing craft dɛn. We na abawt fayv landing craft dɛn we go eventually kam fɔ sɔpɔt activities along this area. So a jɔs want fɔ infɔm yu ɔn dat, ɛn a nɔ want fɔ belabor dis bikɔs yu gɛt a bigger program ahead there. So on that note, I go pass on the mic to His Excellency the President fɔ lɛ i adrɛs di pipul dɛn. Thank you very much.